Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak hte chyu, chyeju Madu Yesu Hkristu Du a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Ngwipyaw ai nhtoi nan hte rau, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai ni yawng hkra rai timung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai, galoi mung n hkam la yu shi ai chyeju ningnan hte hkam la lu mu ga, ngu na akyu hpyi myit dum ai law. Anhte Hkristan asak hkrung lam hta e, kaja wa hkam la ging ai Karai Kasang a tengman ai mungga hpe anhte rau sha asak hkrung lam hta jawm gaw gap la ga, ngu na ga saw mayu ai law. Kasa laika daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 8 du hkra hti let, dai hpe anhte rau sha jawm myit yu ga. Ya Petru yan Yawhan gaw ahkying 10 na akyu hpyi ai ladaw hta, nawku htingnu de lung wa ma ai. Shaloi e, kanu a hkritung nna lagaw hten ai masha langai mi hpe hpai sa nna, htingnu de shang wa ai ni kaw na hpyi sha u ga nga, tsawm pra mying ai htingnu chyinghka makau de, shani shanang sa tawn da da di mu ai. Petru yan Yawhan dai htingnu de shang wa ma ai hpe shi mu nna hkap hpyi nga ai. Petru yan Yawhan chyawm gaw shi hpe jawm achyi yu nna, an hpe mada yu mi, ngu nna shan kaw lama ma lu la na myit mada let shan hpe galaw yu nga ai. Petru chyawm gaw, aja gumhpraw gaw ngai n lu nngai, rai timung, ngai lu ai nang hpe jaw de ga, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying nsang hte rawt hkawm wa u, nga nna tsun let, shi a hkra lata jum nna dun sharawt wu ai. Shaloi jang shi a lagaw hkaru tum ni n-gun rawng wa lu ai, alawan rawt tsap let, shi hkawm sa wa yu nhtawm, hkawm sa wa let, gumrawt let, Karai Kasang hpe shakawn nna, shan hte rau nawku htingnu de shang wa ai. Haleluya! Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re majaw, langai hkrai hpe Chyoi Pra Wenyi gaw chye na hkawn hkrang shangun u ga law. Ya ndai anhte madat mat wa sai Karai Kasang a tengman ai mungga hta e, anhte jawm myit yu na lu na matu gaw, Petru hte Yawhan gaw ahkying 10 ram shanhte galoi mung akyu hpyi ai ten hta e, nawku htingnu de sa wa ai ten hta e, ndai kanu a hkritung kaw na lagaw hten ai, shi prat hta myit mada shara n nga ai, hkawm masha ni zawn e hkawm mung n lu ai, aprat myit mada shara n nga ai wa, masha ni hpai nna ndai tsawm pra ngu ai nawku htingnu shawng ai sha sa tawn da da rai nna, masha ni sa wa gaw hkap hpyi sha rai nna, hpyi sha ai ten, wa langai mi, lagaw hten ai wa langai mi rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Masha ni mung lai wa let shi hpe alu ja gumhpraw ni bang ya ma ai. Alu ja gumhpraw ni galoi mung bang ya rai timung, shi kan gaw hkru ai. Kan gaw hkru timung, shi a asak hkrung lam hta lawt lam n lu ai, kabu lu ai lam n lu ai, shakawn ai lam n lu ai, ngu ai hpe mu lu nga ai. Rai yang gaw, ndai hkying aten hta e kadai hpe hkrum a ta nga yang, Petru hte Yawhan gaw nawku htingnu de shang wa ai shaloi, lama ma shan kaw na hpe, shan kaw na lu la lu na matu aja gumhpraw, alu lu la lu na matu shi hpe achyi yu let hkap hpyi ai da. Dai shaloi Petru hte Yawhan gaw shi hpa baw ra nga ai ngu hpe chye ai. Shi ra, shi hpyi ai gaw ja gumhpraw re. Rai timung, Petru hte Yawhan gaw shi ra nga ai gaw ja gumhpraw n re ai. Shi ra nga ai gaw kaja wa lawt ai lam, lagaw lu hkawm lu na hpe, shi ra nga ai hpe Petru yan Yawhan gaw wenyi ningmu hte yu dat ai shaloi, an lahkawng ja gumhpraw gaw n lu ai. Rai timung, an hkawng lu ai nang hpe jaw na de ai, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying nsang hte rawt hkawm wa u, ngu nna, kalang ta ning ngu tsun ai hte lata dun la nna, shan hkawng hpe dun sharawt dat ai hte rau, shi hpe dun sharawt dat ai hte rau, shi a lagaw hkaru tum ni gaw n-gun rawng wa nna, alawan rawt wa let, atsawm pyi n lu hkawm shi ai hpe rawt let, gumrawt let, Karai Kasang hpe Haleluya ngu nna, Karai Kasang hpe shakawn let, Petru hte Yawhan hte rau rai na kyu hpyi ai, nawku htingnu de shang wa ai, ngu hpe mu lu ai. Tsawra ai amyu Wunpawng sha ni e, ndai gaw anhte sharin la mai ai lam gaw, anhte a makau grup yin hta mu lu ai lagaw lata hkum let mai hkawm sa rai timung, aprat daw hten taw ni law law nga ai, asak hkrung lam daw hten taw ni law law nga ai, kun dinghku daw hten taw ai ni law law nga ai. Ning re ai ni hte manaw manang ni na makau grup yin hta ning re hkrum ai ten hta, myit daw myit hten re hkrum ai ten hta ning re prat daw hten ai ni hte hkrum ai ten hta nang shi hpe hpa baw jaw na, Ja gumhpraw jaw na i? Ja gumhpraw jaw na i? Nang karaoke de nang woi sa let shi hpe shapyaw na i? Jahkring mi sha, shi a matu kabu hpa byin na re, kan gaw hkru na re, rai timung, dai wa a matu, dai kun dinghku wa a matu, shanhte a matu lawt lam n byin ai, kabu hpa lam n byin ai, awng dang lam n byin nga ai. Dai ram sha gaw, mungkan shinggyim masha ni mung, n kam n sham ai ni mung, lu karum ai lam re. Rai yang gaw, nang hpa baw jaw na, ning re hpunau ni a matu nang hpa baw asak jaw na, ning re myit masa daw hten taw ni, kun dinghku daw hten taw ni, myit mu nga ning le myit n mu ai zawn zawn rai nna, myit daw myit hten let, aprat daw hten taw ai ni hte hkrum kadup wa yang, na makau grup yin hta law law nga na re. Ning re ai ni a man hta nang hpa baw jaw na, Petru hte Yawhan a ningmu hte wenyi ningmu hte nang mu ai rai yang gaw, nang ja gumhpraw sen 1000 karum ai hte, shanhte a kun dinghku prat tup lawt lam, kabu lam, awng dang lam hpe lu la nu na matu gaw, nang Madu Yesu Hkristu, Nazaret wa Yesu Hkristu hte jahkrum ya na gaw grau ahkyak ai re law, tsawra hpunau wa, dai hpe tsun mayu re. Na makau grup yin hta ding re, myit daw myit hten re, matsan shayan re hkrum nga ai, jam jau hkrum nga ai kun dinghku ni hpe mu yang, nang shanhte hpe gara hku sharawt dat na, ja gumhpraw karum na sharawt na i? Nang Madu Yesu Hkristu a tengman ai mungga lam de woi wa na i? Dai gaw shalawt ai lam majing rai sai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, anhte myit yu lu na matu gaw, anhte mu lu ai, hten mat na, za mat na hpe karum ai hta grau nna, n-gun jaw ai hta grau nna gaw, mung tengman ai mungga hte nang shanhte hpe n-gun jaw let, Madu Yesu Hkristu hte dai kun dinghku masha, dai hten ya taw ai, lagaw daw hten ai wa zawn rai na, aprat daw hten taw ai, myit daw hten taw ai masha langai mi hpe, Madu Yesu Hkristu a tengman ai mungga hte jahkrum ya ai lam gaw, kaja wa shalawt dat ai lam majing rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai shaloi, dai nang lam madun dat ai wa, shi lawt wa yang gaw, shi ja gumhpraw lu ai lam hte hta grau nna, shi kan hkru ai hta grau nna, shi grau nna Karai Kasang hpe shakawn let, grau nna rai tim Karai Kasang hpung shingkang hpe grau nna dan dawng lu ai kashu kasha ni, kun dinghku masha ni, dai wa a prat byin wa na re. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta nang hpa baw jaw na, ngu ai ga baw hte rau, anhte asak hkrung lam hta nang ning re ai makau grup yin hta hpa baw jaw na, Petru hte Yawhan zawn rai nna, shi ra ai gaw ja gumhpraw rai taw tim, shi ra ai gaw kaja wa Madu Yesu Hkristu rai nga ai ngu hpe mu chye let, anhte asak hkrung lam hta mung, masha ni ra ai hta grau nna, ra ai hpe anhte gaw wenyi ningmu hte mu nna, lam madun chye ai ni anhte rai ra ai, ngu na Karai Kasang tengman ai mungga hte n-gun jaw mayu nngai law. Madat hkam la sai ni yawng mung, tengman ai mungga hku nna masha law law hpe woi shalawt ai ni tai wa lu u ga law. Amen.